dan a hun pha Pasian in teci ka pan thei ni ding hun pha hong piak man ka lungdam hi. Tutung camp ka pai bel piangthak khin mah hi mah ing la tun camp ka pai hi Sia Langno tung hang a, Sia Langno in thong thu ngen hang ka khate muang semsem a Pasian lam ka zuat thei mahmah hang, ka zuat theihna hang ka lungdam hi. Lungdam ei. Halleluiah. Tuni-in ah zia teci pan theih nadingin ah hun hoih hun phate hong guansak i biak Pasian tungah lungdam masa ing. Hiah hih camp a manphatna pen zia Topa, hiah tuma kal nih a ka nak khong bing gawp in ah tua ciang a hong tung zaw ni nih ni pen ka ci khong na gawp in ah tua teng pan bangza manpha hiam ci-in ah dawimangpa in ah hong zetnate tel in ah tua ciang a Pasian in pen ka lungmuan theihna ngai dan a bangza manpha ci-in ah hong gen a, tua ciang hiah pumpi kipuah nading hi zongin ah maw, tua ciang a hiah tua dan a ngilhnate hiah tel semsem a maw, tua ciang a keima i ka paina ka goal pen kha lamah, Topa lamah kal khat ka suan nang tua hi vak ei, lungdam ei. Halleluiah. Halleluiah. Kei bel teci a pang dih lo in lungdam ko dih hi zaw in, nungkum pek a a piangthak khinsa in, ahi hang Sia Lalno i tukum camp a hong thugenna teng tawh maw, i Jesu hong itna a liatluatna tel semsem, tua bek tham lo ah, zani bang ko hiah i kikhop man ciang ko hih camp a lut teng bang hiah thu ngen e maw, thu ngen in, thu ngen a leh i ka lungsim sungah a dang bangmah om lo in Pasian phat ding bek om kei e. Tua pen hiah ko camp teng hiah koi ci dih a, lam ziahziah maw, lam ziahziah in, tua pan a i Kha Siangtho in kei a ding a lamdang a lianpi hih ka nuntakna thak hong pia cih, tua lamdang nang lak hi. Tua leh tua bek tham lo a i ka nuntakna sungah i tuna kikhelna lamdang Pasian pia hi manin nuam ing. Tua bek tham lo ah i camp pen kei hiah a lut nuam lo hin, hiah a sawlna tawh kilut pong hin, ahi hang pen tuna kei a dingin pen hamphatna lianpi hi, ka nuntakna dingah, tuna zong ka si hangin zong vantung gam tung ding ti ciang tuuno laibu sungah zong ka min a kigelh ding hi. Vantung gamah khutbeng ziahziahte hi lo in a sang ziahziahte hi zaw ding ka hih manin kiciam leng lungdam. Halleluiah. Ko maw Thanksgiving camp pen maw kei a ding maw manpha kisa. Nidang lai-a e kei maw Pasian om maw om lo ci ken thei lo e. Tun Thanksgiving camp a maw ken maw tel leng ngei kei maw Pasian ta ci ken thei. Lungdam. Halleluiah. Tuni teci ka panna Pasian tungah ka lungdam mahmah hi. Nungkum zong kei camp a pai in ah tua a ti teng thei. Ahi hang kei le kei kimuanna nei lo e. Tukum pen siate hong hu in ah kei le kei ki-um ta in ah kei ka lungdam mahmah hi. Halleluiah. Topa hoih hi. Kei zong siapa gen khol lo in ah, ahi hang i Pasian le siapa in maisak in teh mate. Biakinn i neih ma in ah, biakinn nei le hang suak taktak a Topa phat ziahziah ding, hun hawm thawh lo ding ci ve. Tua ka lungsim khat, ka lungsim sung a om in ah, aw siapa kiang a gen kei ning ei, teci panna aw hong zihziah in cin, tua sungah ding lel ning ei ci mate. Tu in ah ka nuntakna tawm khat ci ni, Topa hong hopihna le Topa hong ompihna le tu tunga Sia Lalno in ah camp hong piak vai in ah mate, Pasian hoihna tampi ka muhna tawmkhat teci hong gen nuam ing. Leitung sum le pai zongzong in ah, ci ni mate, semsem in bawlbawl in ah, Trillium Farm ah na sem in ah, nupi makai khong kingah mate, i makaihnate thupisak lo in ah, Pasian nungleng a sanin, ka leitung sum le paite liansakin, puaihte lau in ka om a, Topan hong hopihna ah lumin ka ihmu a, Topan hong kem ahih man ka tho kik hi, ci-in Lai Siangtho mate ka mang sungah hong hilh in, tua bek tham lo in ah, Topa tungah na vai tek ngap in amah muangin aman hong sem ding hi ci-in, leitung i sum le pai deihna duhluatnate ka ci le sa sungah liansak in ah, ci ni, leitung ci le sa letsakna tawh kha sungah tuisuah nosuah khin mah hi ta se leng, tua teng liansakin kihen cipin, khau hen bangin kihenin suakta loin ka om kawmkal ah tuni-in, khangnote i mate, makaihna le vaihawmna tawh, Sia Lal No mahmah zong ken lunggulh ngiat in ah, kei zong ki-ap tawmkhat eng soh kik leng tua ka khawl khit ciangin ah, hih tengah yayaki a sem leuleu maw, yayaki ka sep ciangin ah, ci ni tawmkhat a van gik dom pian ahih cianga ki-at ih cia i meima khong lel, kum khat sung sem zo, sem zo nawn lo, November kha sungah khawl mate. In ah kal nih, kal khat sungah ni nih tak kuan e, kuan zo mahmah nawn lo, sem zo vet lo ci ni. Ka natna pen ka dekgui in kaih cih tang kaih ka thagui khong na mang maw. Cih danin zan ni a Sia Lal No thu hong gen ciangin kei le kei bulh cih takin kibulhin mate. Lai Siangtho thu tawh hong gen teh ciangin tampi tak ka nuntakna sungah tha la in ah, emergency pai ta leng la ka natna hong mu lo mate, siavuanten. Hi mah ta se leh tu-in ah Topan hong sapna awte za-in ken mang loin ka ci le sa deihnate zui-in amah nialin mate, i ka omnate sung hangin kei zong hih camp ah ci ni in ah, zan ni-in kha baptaihna Topa in nakpi takin ka sung le ka tungah ci ni mate, kha sungah bual a beisa kum 20 ka bual pen tun bual kha pan ka hih manin ka ci ka sa, ka pumpi, ka kha nangawn suakta in nosuah ahi ing. In ah ka lungdam mahmah mate, tun kei mahmah zong Topa hong sawlna ni masa na in ka ki-ap phei ciangin ah, Topan bang ci hiam cih leh, dam lo, dam lo ci, bang hang ka thu mang lo na hi hiam? Ka thu mang in hong ci in ah, Topa aw, na thu man nading pilna siamna la nei lo hi ing mate, laikawi khat zong thei lo hi, theih nei keng ka cih ciangin Topa na khut a om hiam, na khe a om hiam hong ci mate. Hong cih ciang kei zong khitui luang liangin, aw Topa aw, hi mah ei ci in ah ka nuntakna, bangci de, khensat, tua in tua nitak hi khensat nai lo e. Zan nitak ciang Sia Lal No hong sap phei cia khensat pan mate, i ci le sa deihna in ah hong zo luai ciangah, aw Topa, kei nangma ta hi taktak ing a mate, na deihna bangin hong zangin hong zekin Topa hong ki-ap ing ka cih ciangin Topan ka tungah lamdang tak mah in na hong semin, na muk na kamte mi tampi takte adingin thupha kong hisak ding a mate, dam lote adingin damna ngahna hong hisak ding hi ing. Ka tungah lamdang tak mah in ah, Topan hong hilhin hong musak ahih manin ah, a thakin ah Topa tung le mite mai-ah teci hong pang ing. Pasian hoihna pen kei tungah nakpi takin ah hong kicing le hong tung le nakpi takin mu ka hih manin nakpi takin ah lungdam ing. Topa hoih ngiat mate, tuni in ah Pasian hong hilhna lampite, um napi hangin siapa gen mahmah, muang zo lo, sem zo lo mate, kei nuntakna mah kan ci le sa sum le pai deihna liannate lunggulh, liansak lo mahmah in tutung zong, ci ni, ka papi in ah, khawl mai in bangbang ahi zongin ah, hong piangpiang lel in teh meigong baih lo ning hong ci e maw. Tua hong cih ciang kei zong i papite aw mah zong ci ni, i kiza nuam veve e. Aman lah khawl in, khawl in hong ci zel hi napi in kei zong ka kuan zawh loh teng tawh tua hong cih ciangin ka papi hong cih ciang ka lungsim zong tampi mate, muang, ka kha zong tampi tak muang ahih cianga a khawl hi photphot ing in ah, mailamah, i leitung ci le sa deihnate mate, paikhia zo ngiat a, Topa hong kalsuanpih banga ama thu mang zo a, ama deihna banga, Topa lampi man ka tot ngiat nading le lamdang ka sak mahmah tu sungah ka khawl in ah, ken pen ka hih theih zah a, ci ni, i khuak sung i tengsak zo ken aw, Lai Siangtho sim nuam mahmah ka hi ve. Ka mit mang kei e, Piang aw. Lai Siangtho sim nuam ing, hih laimalte mu keng ci. Myanmar bawlpi in ka tapa khat ve Walmart ah hong paipih e. Walmart pai mah tua ahi diaute hong leipih e. Tua kimu vet lo piang hi, kimu vet lo hi. Tua le Walmart ah hua siavuante mah tawh mate kimu nuam ing ci in ah. Tua kimu nuam ing, tuate mah hihsak in cin. Me na pen mu bel mun a hih Lai Siangtho mal ne mu vet lo e maw. Tua pen mu vet lo ka hih cianga bawl ci ni, tu tunga ka khawl cianga ka inn than ne cianga Lai Siangtho sim zel, ka hih teng tawh hua sianu laibung piak khat tawh hih ka kin suk tawi to, ka Myanmar mu vet lo e, lamdang ka sak ngiat maw Pasian hoihna. Ka Myanmar mu vet lo in, Myanmar bulh vet lo hih Lai Siangtho sim cih taka sim, simsak Topa. Halleluiah, Topa minthang ngiat ta hen. Pasian hoihna, ama dikna le a gam ama deihna ka zon loh manin ka mitte in khua nangawn hong mu lo in mate. Hi in ah, tu in ah thungetna kiphawk ni mate. Keimah mah zong phawk un. Zan ni in kha baptaina Topa lamdang tak mah in ei ci le sa tawh sem ding le a kisem thei lo zah dongin ka lam bangin, ka dian bangin, ka kha lam bangin, ka mipihte ka it a, ka vei a, ka hih a, Topa in nang ci le sa tawh na sem zo kei ding hi, ka tanu aw khawl in hong cih ciangin ama thu mangin ka khawl mate. Hi in ah Topa hoihna tampi tak mu ing in ah, ci ni in keimah mah zong hih teng ka muh ciangin ah kei le kei zong tha tampi a kipia hi ing in ah, zan ni a thu tawm khat ka dot, ka hih nop khat a siapan dot ci. Inn sungah piangthak kei lak dan bang hi le maw. Inn sungah piangthak hi napi hangin ci ni, i taten thu mang lo hong zui lo i cih pen ei nu le pa kisam ngiat hang. Ken sem zo ing, ken bawl zo ing, ken makaih zo ing ka tate ka cihna hi kei. I tate i makaih nading ei mahmah biakinn tung phot le hang i tate in i nungnuang zui ding hi. Ei tung lo in, ei Lai Siangtho sim lo in ah i tate in ah hong zui ngeingei lo ding hi. Ahi hangin tuni in hoihna le pilna siamna khat zong nei lo in Pasian hong sapna tam lua kisa in ka man lohna hangin natna tampi tuak mah ta se leng, zan ni a i siapa thugen pen kei kibul in ah, aw Topa thu mang ngiat in ama deih in ama nungta le hang ka pum tungah Topan damna hong pia ngiat ding hi ci in ah, khana nupi nu upnate nei in kalsuan hi leng Topa in ka tungah damna dam siangthona te hong pia ngiat ding hi cih upna nei in ah Topa mai le note mai ah hih teng lungdam hong ko leh teci hong pang ing, ka lungdam. Om lai a. Kha baptisena ngah thak zong om hi maw zan ni a. Kong samek dei maw, nong din pak kei uh leh. Nu Muang nu nang tawm kam khat kam nih ngen lai dih o. Nu Muang nu khutbenna tawh sam zei a ni maw. Nu Muang nu. Tu tonga Kha Siangtho lawnna a ngah thak ngiat maw. Halleluiah. Kei zong lungdam mahmah, tutung kei mah maw. Ka lungsim tampi tak kikhel e, ka hoih lohna teng phawksak maw. Lungdam ing. Tun, 2012 a kem zong kah, tui zong kiphum ahi hang, kei le kei kilamdanna om lo maw. Bang hang tui kiphum cih zong tel lo ahi hang. Tutung kem a bel kei le kei kiphawk thak. Jesu Honpa le Gumpa sang ka sihte zong vangam tung ding cin ki-um. Lungdam. Lungdam ngei, khutbenna tawh. Dang om lai hia? Phu valval om lai hia? Nu Vung Tawng. Halleluiah. I Pasian pen a am Pasian ahih manin a am ziahziah ni ei. Lungdam mahmah ing. Kei zong tutung kem pen a kipulak a kipanin a thungetna tawh ki-ap in a i nuntaknate ahih leh bel kei bang 91 kum February kha in a Sia Khual Ngin Khan Khual kem in a Suangvom lui nuai ah piangthakin ahi zongin a tutung kem sungah tentan zan ni le zan hal ni va pai in a kei a dingin Topa pianthakna bek hi lo in ah ka pum tungah ahi zongin, ka phutkhak ahi zongin, na khat peuhpeuh ka innkuan sung vua dingin ah a lamdang takin ah nangmah Kha Siangtho in hong ompih inla, siapa muk le kam tungtawn in ah thathakte ahi zongin, ka kizawhzawh lote ahi zongin, na khempeuh tungah nangmah thunei Topa hi ci, ci-in ah thu ngenin ki-ap in ah, zani pen siapa in ah ze-etna thu tawh kisai in pen hong ngen in ah, tua khit ciangin ah hih ze-etna i thuak khak ciangin ah, ze-etna thuak khate pen hamsia kisa kei un. Na thuaknate khempeuh uh zong Pasian in ah na puak zawh loh ding, na thuak zawh loh ding uh ze-etnate hong thuaksak het lo ding. Tuate khempeuh na thuak zawh uh leh gualzawhna, Pasian thupha nakpi taka sang dingin ah Sia Kam Hau in pen tua ze-etnate lei theih hi leh ken zong lei nuam ing bang ci-in ah siapa in hong gente in ah, tuate khawng ka zak ciangin ah, tu laitakin ah ka thuakna, ka haksatnate khempeuh pen ni khat ni ciangin ah Pasian in ah a thuphate tawh a dimlet takin ah hong pia ding a maw, ka nuntaknate hong lamsang ding a, ka suan ka khak tungtawnin ah Pasian in ama thuphate a henhen a tahtah a hong pia ding cih zani in ah tampi takin ah thathakte ka ngah a, ka thanemnate sung panin zong Pasian in ah kha thate hong dim bek tham lo in ah, zani a tawpna ki-apna sungah zong, aw, kei zong, aw, hi ka haksatnate khempeuh Pasian kiangah ap ning, na vai khempeuh hong ap un, keiman hong sem ning a ci Pasian hi mawk hi lo maw ci-in ah zani zong ki-ap in ah, tua ki-apna sungah zong Kha Siangtho in na hong sem in ah, hih bangmah naupuai nai ci kihei litlit dan hi mah ta leh, a hun khat cianga pen dian loh theih loh dan khat in ah Pasian in ah hong thazangsak in ah, tua sung mah panin zong Pasian in ah na haksatna khempeuh singkhia, tuankhia, singkhia ci-in ah tua bangzah dongin ah Pasian in ah ama ompihna thakte hong ngahsak i biak Pasian tung le a zat ahi siapa Sia Lal No tungah zong nakpi takin lungdam mahmah ing. Khut beng, khut beng, ani.